Dyma ni felly y digwyddiad diwetha yng nghanolfan Gneifwyr Meirion ar gyfer Sioe Fawr 2022. Yr her y Cneifwyr yn erbyn y Bwyellwyr a Eleanor Resno yn Cneifio fan hyn. A'r Bwyellwyr cynta ydy Rowan Luxton o Dôl Dowlod, a dwi'n meddwl bod o'n mynd i dorri'r pren yma o blaen. Eleanor, fawr iawn o drawiadau ar ôl gyda fo. Mae'n ofalus iawn, ydy o ddim yn taro nunlla, ond o fewn y fina. A ydy, eiliadau yn ddi rhwngtho fo ag Eleanor Resno. Yn ail y fan hyn ar y Bwyellwyr, mae Luke Bray yn ei herio fo. Mae Dewi Jones, y bachgen lleol y fan hyn. Dewi Jones lawr yr ochrau cynta na ar hyn o bryd, a golwg ar y ddau o'n yn wan. Y Bwyellwyr ar yr ail ochr hefyd. Fawr rhwngthyn nhw i ddewis ar hyn o bryd. Dewi Jones yn mynd lawr yr ochr lwytha na. Sut ar y ddiar na, dydy'r Bwyellwyr yma yn gwisgo rhywbeth galetach, ond be maen nhw'n dweud ydy, os chi'n taro'r droed, bydda fo'n mynd trwy metal, felly wedych chi heb. Ond y Bwyellwyr chydig bach ar ei hôl i Dewi Jones wedi curo fanna. Mlaen â ni wedyn i Christy Bray ar y Bwyell, yma'n hyn, Christy. Yn ferch i John Bufton sydd wedi cyfrannu lot i'r Bwyellwyr yma yn y Sioe Fawr. Rory Owen enilliodd yr adran iau yn cothi, Cneifio cothi diwrnod o blaen yn ei erbyn hi. A hyn o bryd mae'n edrych yn o lew ar y Cneifwyr gyda Rory Owen yn mynd lawr yr ochr ddwythan ar hyn o bryd, ond da ni'n canolbwyntio rwan ar Christy Bray. Yn troi rwan, a criw ifanc ydy'r ein, carfan ifanc iawn, a diolch, mae rheolau wedi newid ychydig bach yma'n hyn. Gwrth i'r Cneifiwr dwytha Harry Owen, nath ennill yr adran iau yma yn y Sioe Fawr, fod yn herio Graham Turner o'r Alban. Graham yn dipyn o anifail ac wedi cwblhau hwnna'n gyntaf. Felly, chwarae teg iddyn nhw. Maen nhw'n chwarae'r gêm yma'n hyn. Dipyn o hwyl ydi o'i gyd. Gawn ni olwg ar Christy Bray yn gorffen yma'n hyn rwan. A maen nhw'n mor falch fel Bwyellwyr Dyffryn Gwy yn i gael bobl ifanc yn dal i ddod mewn i'r gamp yma. A maen nhw'n arddangos y grefft yma. Ac wrth gwrs mae'n grefft falle bydd angen o dro i dro, torri coed. Hynny heb Llygadwyn. A Christy Bray yn mynd ati i orffen yma na, llongyfarchiadau mawr iddi hi, a diolch yn fawr i'r cystadleuwyr i gyd. Mae wedi bod yn bleser bod yma'n sylwebu ar y cystadlu yma yng nghanolfan Gneifwyr Meirion, a chynrychioli S4C yn dod ar gorau o gefn gwlad Cymru i chi. Diolch i chi unwaith eto fel gwylwyr am eich cefnogaeth cyson. Welwn i chi'n fuan gobeithio.